Dyn ni'n adolygu cynllun Eryri eleni, a mae cynllun Eryri yn prif cynllun i ni fel Awdurdod y Parc Cenedlaethol. Dyn ni'n rili annog i chi, os ydych chi'n byw yn Eryri neu os ydych chi'n teimlo yn gry am yr ardal eithriadol yma, i ddod mewn cyswllt efo ni a cymryd rhan yn y proses o llunio be dyn ni'n neud at dyfodol Eryri. Mae cynllun Eryri yn ymwneud â diogelu dyfodol ein parc cenedlaethol, ein tirweddau a'n cymunedau. Rydym yn cynabod y pwysau ar ein cymunedau yn ystod y tymor brysur a'r angen i hyrwyddo ymweliadau mwy caneladwy. Mae o'n holl bwysig i ni glywed lleisiau bobl sy'n byw yn yr ardal mwyn i ni allu blaenoriaethu'n cynlluniau ni a deall beth sy'n bwysig iddyn nhw fel pobl sydd yn byw yn Eryri. Mae Parc Cenedlaethol Eryri yn un o barciau mwyaf hynod Prydain. Mae daeareg y parc yn ei hun yn ddiddorol ac yma y bathwyd rhai o'r termau daearegol sy'n cael eu defnyddio ledled y byd. Felly, da ni'n ffodus iawn o fyw mewn ardal mor arbennig a hwn. Eryri is famous for its landscapes. Its mountains are made of former volcanoes. In these mountains we have quite rare and special plants which make North Wales quite an important plant area. But like many other places on Earth, climate change is testing its special qualities. This is why we as an authority have been working with Bangor University to understand how the shifting climate might threaten its uniqueness in the future. Mae yna lwyth o gyfleoedd i ni greu ynni gwyrdd, i ni dyfu bwyd, i ni adfer bioamrywiaeth, i ni feddwl am sut da ni'n gofalu am y tir mewn ffyrdd gwahanol. Ac y fwy pwysig na dim byd i ddod at ein gilydd, cymunedau, cry, cyfeillgar sy'n mynd i wneud gwahaniaeth. So our peatlands here in Eryri are really important for carbon and biodiversity. At the moment, quite a lot of them are damaged, so they're releasing a lot of carbon from a really stable store. So our job is to stop that. So we can't do all of this work by ourselves, so we get a lot of help. We work using Welsh Government funding, and we also work with other partners, so like RSPB, National Trust, and individual landowners all across the park. A beth ydy wedi creu y parc, achos rhaid cofio mae nhw sy'n edrych ar ôl yr llysdyfiant a'r bioamrywiaeth a bob beth, ond hefyd yn bwysig fyd yn nhw sy'n edrych ar ôl y cymunedau Cymraeg traddodiadol yn yr ardal. Treftadaeth diwylliannol ydy stori pobl Eryri a'n cysylltiad i dirwedd, bioamrywiaeth a chymunedau'r ardal. Mae'n cynnwys yr hyn da ni wedi dderbyn gan yn hynafiaid yn dirweddau hanesyddol, yn enwau lleoedd ac yn sgiliau traddodiadol, ond yn bwysicach fyth yr hyn da ni'n ei ddewis i basio ymlaen i genedlaethau'r dyfodol a gofalu amdano ar ei cyfer. Ac wrth gwrs mae'r iaith Gymraeg yn llifo drwy'r cwbl. There are challenges operating within the region of the park, within a World Heritage Site, particularly around planning and how we move forward with development. But as long as there's good communication between both sides, as long as there's involvement with the community, then together we can make those investments work and we can make them happen. Mae yna heriau amlwg yn gwynebu ni. Mae'n bwysig iawn bod ni ddim yn anghofio am ein cymunedau lleol. Ac wrth ni lunio'r polisïau, mae'n bwysig hefyd bod y byd yn dod i'n cymunedau fod pobl leol yn gallu aros yn ei hardal. Mae Heddlu Gogledd Cymru yn gweithio mewn partneriaeth gyda Parc Cenedlaethol Eryri mwyn i ni gallu sicrhau bod y bobl sy'n byw o fewn y parc ac ymweld â parc yn cael yr amser gorau fedrith nhw ac y saffa fedrith nhw tablo nhw yma. As a small charity, it's really important for us that we work closely with our partners like Eryri National Park to make sure that we can reduce the pressure on the team. Mae Eryri yn ddylanwad cyson iawn yn fy ngwaith fi. Hefyd yn fy ngwerthfawrogiad o natur ac harddwch naturiol, o fywyd gwyllt, a mae'r pethau yna'n sicr yn treiddio mewn i
i bron pob ddim ydw i'n ei wneud. Mae 98% o poblogaeth Prydain yn fyw o dan awyr efo lot o llygredd gola. So da ni'n really lwcus yn Eryri bod da ni efo gwarchodfa awyr dywyll sydd yn rhywle really arbennig i ni dod i mwynhau yr awyr dywyll ac i weld y ser. A mae awyr dywyll yn really pwysig, dim just am weld y ser, ond am ein bioemrywiaeth a hefyd am ein iechyd a lles pobl hefyd. So mae'n rhywbeth really pwysig i'n cymunedau ni hefyd. Mae gennym ni gyd lle i chwarae'n rhan yn dyfodol Eryri. A dwi'n teimlo un o'r pethau pwysicaf ddylen ni ffocysu arno fo ydy trio annog pobl i cael y cysylltiad yma efo'r ardal. Dwi'n teimlo yn ffyddiog iawn bod yna ddyfodol positif o'n blaenau ni lle mae rhinweddau arbennig Eryri gan gynnwys yr amgylchedd yn ffynnu ar y cyd efo twristiaeth a ymwelwyr. Mae yna nifer o heriau mawr da ni'n gwynebu ar hyn o bryd. Da ni mewn argyfwng bioemrywiaeth, felly mae gennym ni rôl adfer natur yma yn Eryri. Mae gennym ni rôl newid i'r argyfwng newid hinsawdd. Da ni angen gwarchod a gwella'r treftadaeth diwylliannol sydd gennym ni yma yn Eryri. A hefyd sicrhau bod gen pawb fyneded i'r parc a bod pawb yn gallu mwynhau'r parc. Yn ogystal â hynna, da ni eisiau sicrhau bod cymunedau lleol ni hefo mynediad at dai a cyflogaeth yn yr ardal hefyd. Felly mae yna llwyth o bethau. Da ni eisiau partneriaid gyfrannu ato fo yn y cynllun yma a da ni'n methu wneud ar ben yn hynny'n fel awdurdod. Felly da ni'n dibynnol ar pawb sydd eisiau cyfrannu, pawb sydd eisiau cydweithio, yr holl partneriaid sydd gennym ni hen a newydd a da ni'n annog chi gyd i gyfrannu at y cynllun pwysig yma. Mae o'n amser pwysig iawn i ni fel parc, felly da ni eisiau'ch mewnbwn chi.